guah hrơi năm hŏ, anai pơ Ngư Điêu. Boh anai ta lĕ anai pơ Việt Nam ta thâo krăn boh kơ anai. Gih thâo boh anai. Mơi kăn ka thâo, ta lĕ mă đơi boh anai dua anai, anŭn 3 euro, ta lĕ anai boh anai. Tui čă mă anŭn ñu 5 euro mơ̆ boh anai. Anŭn lĕ brang. Boh kơ anai brang. Granate anai. Phần Lan anai lĕ granat. Anai hăng anai, boh anai, năng gih trăp năng, mơi anai đĕk, anai lăm ñu kơ ñu ƀơ̆ng anai hŏ. Ƀañ pơ gih hmâo mơ̆n ƀañ anai, năng ngui hŏ, mơi krao hŏ. Anai, bắt đầu kiăng hŏ. Trăp năng anai lăm ñu. Anai, lăm ñu anai. Anai. Lăm ñu anai, bắt đầu ƀĕč, anai, ƀĕč anai čeh, ƀĕč mă kơ čeh ñu, boh anai, thâo ƀơ̆ng anai, năng. Mlâo, ñu mă quay ñu video anai, ñu mlâo lĕ anai. Anai, ñu nhẹ anai, anai. Săm, săm, anŭn anai, săm mih, hiam đơi, săm mơ̆ mă đơi, ta năm plơi. Tơl hra ngŏk hăng, ƀơ̆ng hrŏm ñu hŏ biă. Anai, ming hăng anai hŏ, anai, giăng anai, ƀĕč giăng anai. Ming lu anai, bleng đơi, hŏ, tơm anai. Anai, anai, anai. Abơ mroñ lah, blĕ ba hai mroñ. Anai, giăng anai, anai ƀơ̆ng hŏ. Ƀơ̆ng mroñ biă mă ñu. Anai, mroñ anai pro mơ̆ng lah, čah ƀơ̆ng anai. Anai, rŏ, ta lăm jeh la lăm anai. Săm, săm mih. Pơkra pơtă rih hmâo thâo krăn boh anai, boh anai gĕt, anai, yan dia boh anai thâo. Hmâo thâo ƀai ñu. Hmâo thâo. Hmâo mơ̆n hmâo ƀu đaŏ, hmâo đaŏ thâo krăn anai. Krăn kơ glai anai tơ kơ ĕp thâo năng plơi hŏ, năng ta ƀơ̆ng. Anai biă phun dua anai ƀơ̆ng hiam. Adidas luôn hả? Ăn đi đồng chí, nói đi đồng chí, vừa ăn vừa nói luôn. Không có sao đâu. Ở đây không có ai gì. Thâo krăn ôh, mơnuih Phần Lan anai ƀơ̆ng anai ñu ngă anai gĕt anai ñu ƀu ñu sĭ anai, ta thâo krăn ôh. Tan ñu ƀơ̆ng ñu hra ngŏk anai kơ anai. Ñu kâo ƀu thâo ñu anai, mơnuih Phần Lan ñu anai. Anai, abih hă, dŏm anai hă, kâo quay tuyết hă, abih. Anai bắt đầu tuyết lĕ tang anai, đô đô gŏt anai, kơ ƀuh yơh tuyết anai, anai, ƀuh yơh. Anai. Ră anai lĕ tang ñĕt ñu anai. Anai. Blŭm anai, mĕ, ăt tăt anai ƀuh yơh kơ. Mŭt sang ăt đơi hŏ.